Yn sicr mae yna fuddion o ddefnyddio y cyfryngau cymdeithasol yn ddwyieithog yn Gymraeg ac yn Saesneg. Yn un peth mae Shelter Cymru yn elusen gyfan gwbl Gymreig. Felly, i ni'n apelio at yn cenedl a phobl yn cenedl ni yn hunain. A drwy ddefnyddio y cyfryngau cymdeithasol yn ddwyieithog, mae'n profi iddyn nhw wel elusen sydd yn gweithio yng Nghymru i'w Shelter Cymru. A dwi'n credu bod hwnna yn ennyn cydymdeimlad pobl, yn enwedig pan mae'n dod i godi arian, os i ni'n gofyn am arian neu pobl i gefnogi, maen nhw'n dueddol o feddwl, o wel ie, gan ni bod hi'n elusen Gymreig, fe newn ni gefnogi, ond mae'n wir hefyd o ran yn hymgyrchoedd ni, achos mae dyn ni ddeddfwriaeth tai wahanol fan hyn yng Nghymru, beth sydd yn Lloegr, a mae defnyddio y ddwy iaith yn cyfryngau cymdeithasol ni yn tanlinellu'r gwahaniaeth hynny rhwng Shelter a Shelter Cymru. Ond dwi'n credu hefyd bod rhaid i ni fod yn gynhwysol ac yn hygyrch, yn cynnwys pawb, fel bod pobl yn gallu darllen a dehongli yn yr iaith maen nhw'n fwy cyfforddus yn ei defnyddio. As well, the Welsh rugby team and the teams and the national teams are one of the biggest kind of cultural exports from Wales to the rest of the world. I think it's really important that we use the Welsh language and export it outside our borders. We've had lots of really positive comments. We've had lots of people really take notice of the fact that we're using more Welsh, and it's really brought us a bit of goodwill from the Welsh public, so it's definitely been very important to use. Fi'n credu bod e'n pwysig bod bobl yn defnyddio'r dwyieithau, fel jyst achos y cyfleuon. Mae fe'n meddwl chi yn defnyddio'r Cymraeg, bod chi'n gallu targedu cymdeithas gwahanol, cymdeithas newydd, a mae'r pobl o Cymru, mae'r Cymru Cymraeg yn licio helpu ei gilydd hefyd, so sy'n gallu targedu bobl fyna. Gobeithio maen nhw'n dod joio'r pizza ar ôl gweld pethau ar y cymdeithasau, a wedyn bod nhw'n dod nôl a joio'r pizza hefyd. Fel elusen Cymraeg, mae'n rili bwysig i ni i cael negeseuon yn Cymraeg ar ein cyfryngau cymdeithasol, a ni wedi ffeindio'n ddiweddar pryd i wedi gwneud hysbysebu ar Facebook yn Cymraeg. Mae rai Cymraeg wedi perfformio'n well na rai Saesneg sy'n dda, so ynglyn â'r reach a engagement ni wedi cael, maen nhw'n lot well yn Cymraeg. Wel, o ran manteision, o ran defnyddio'r cyfryngau cymdeithasol yn Gymraeg ac yn Saesneg, wel, mae modd i ni ymgysylltu gyda'r gynulleidfa Gymraeg hefyd. Mae'n ffordd i ni ddangos bod ni'n elusen sydd wedi reiddio yng Nghymru, bod ni wir yn becso o ran gwasanaethu y cwsmer, a fi'n meddwl mae'n dangos bod ni'n meddwl am anghenion ein cwsmeriad ac yn dangos bod ni'n ymgorffori gwerthoedd Cymreictod. Wi'n meddwl mae'n dangos bod ni'n elusen Gymreig, mae'n dangos bod ni'n gynhwysol, bod ni'n ystyried yr hyn mae'n cynulleidfa ni eisiau, ac mae'n dangos bod ni'n wir yn elusen sy'n meddwl am Gymru gyfan.